Nang kayak tujuh tuh mama abah hikam tuh kena bisa bubuhan hikam tembak mak piannya ikhlas ka memberi ulun cinta kalau ulun tuh ya amunnya pian cinta lawan ulun mah 1 juta sebulan kan akhirnya cinta kan udah hitung-hitungan lagi kalau lah tapi pulang yang mama abah nih pintar pulang tanda aku cinta nih kada kau teh hingga lagi sudah rasa cintaku nih buntung aja jangankan duit 1 juta tapi duit itu mengalahkan segala-galanya ini nah yang aku perjuangkan supaya ikam ini hidup itu mengalahkan yang 1 juta apa bubuhan ikam tak kalah dapat bubuhan yang Tuhan bubuhannya berjuang seumur hidup gesan bubuhan ikam kadanya 1 juta aja sudah berapa puluh juta sudah keluar gesan bubuhan ikam di sini itu kada simbol cinta kalian bubuhan ikam tapi itu kena digunakan jatuh gesan apakah duit kena tak orang digunakan gesan yang diridai oleh Allah tabung kitab nukar tabung duit nukar kitab nang itu dihendaki mama bahika diberi misalnya biasanya berapa gerang bubuntian bari anak sebulan sini berapa biasanya sebulan berapa biasanya kadang aku nyebut nggak anak ngaku berapa sebulan 100 misalnya 100.000 sebulan wah bujur juga 100.000 sebulan seminggu iya toh 400 lah sebulan oke 400 sebulan 400 sebulan ditabung 300 dipakai 100.000-nya kesan belanja apa juga di sini makan sudah juga ada sudah atau 200 lah 200 kesan belanja 200 kesan menabung kali 7 tahun di sini berapa? Ayo 200.000 kali 7 tahun. Hitung. Nah, dapat benar. 7 tahun di sini kali kalau usah dikali gini hitung masing-masing itu kan. Mau berapa juta nih itu sudah hitung ulang pintar buntung ae. Kawa kena sekalinya 50 juta aja. Selama 7 tahun kawa hadak tulak hadarul maut. Kadusah lagi memikirkan kuitan masalah harta kadusah lagi memikirkan kuitan hendak mau kasihnya pulang gina kenapa gerang itu tabungannya ada menambahi sedikit aja lagi kuitan Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babuhan pian nang itu juga atulah babuhan kita nih. Babuhan kita sama aja. Tanda orang itu cinta itu biasanya melebihi daripada ikhlas. Nang kayak apa contohnya? Contohnya seperti jatuh cintanya Sayyidah Khadijah di Sayyidina Muhammad habis gasan Sayyidina Muhammad. Kada mau sedikit memberi Sayyidina Muhammad habis jiwa raga tenaga harta berataan gasan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu bujur-bujur cinta tenang itu di atas daripada ikhlas. Mudah-mudahan kita diberi rasa cinta kepada Allah, cinta kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah. Namun tanda cinta seorang santri kepada Sayyidina Muhammad, haji bujur-bujur ilmu Sayyidina Muhammad itu tanda cinta tuh. Bubuhan ikam boleh membaca salawat banyak kepada Sayyidina Muhammad, tapi tanda bujur-bujur bubuhan ikam tuh cinta lawan Sayyidina Muhammad di dalam pondok pesantren adalah ketujuh atau rajin mengkaji ilmu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baca salawat itu bagus, buntungai banyak baca salawat bagus juga, tapi lebih bagus lagi ketika bubuhan nikah menggali, mengaji, rajin-rajin ilmu Sayyidina Muhammad, bujur-bujur mengaji himungan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ada santrinya bang ketujuh hadir di majelis yang ada di sana dibacakan ilmu Sayyidina Muhammad sallallahu itu tanda cinta lawan Sayyidina Muhammad. Seminggu sekali gasan Sayyidina Muhammad pada kawalah insyaallah kau aja bertahan insyaallah lah. Nah itu yang pertama orang yang menuntut ilmu ikhlas karena Allah. Yang kedua ini menuntut ilmu gasan gasan membantu kehidupannya di dunia, tapi inya sadar aja bang bahwasanya inya tuh tersalah. Amun inya kena Allah Taala beri taufik inya gasan bertaubat karena di akhir hayatnya tuh kena inya ampih aja nangka itu kena inya disambungkan kepada orang yang
ini orang yang beruntung. Tapi amunnya sebelum inya bertaubat, sebelum inya meninggal kada bertaubat, celaka sama orang itu. Kenapa? Inya mengambil kesempatan dalam ilmunya, mencari hidup di dalam ilmu, bukan menghidupkan ilmu. Bukan guru-guruan. Bukan guru-guruan ini hidup gesen apa? Gaji berapa ada? Itu sudah simbol sudah bahwasanya bebuhannya itu kada hidup di dalam ilmu, tapi menghidupkan ilmu baginda Muhammad SAW. Bebuhan ikam harus berterima kasih, bebuhan ikam harus beradab keluar keguruan bebuhan ikam ini yang di belakangnya, yang di muka bebuhan ikam ini. Buhan santri, jangan pernah macal benar, jangan memusang-musang keguruan. Pernah mati jadi kodok, udah tahu kayak mana? Kuitan, ini kuitan bebuhan ikam juga, buntung jangan memusangkan kuitan di rumah, jangan memusangkan keguruan di pondok pesantren. Kasihan keguruan. Kenapa jadi Spiderman gak di sini melompat-lompat tapi nanda habisnya kaca-kacaan nanti soko dihabiskan bebuhannya soko. Asalnya pindah banyak tapi nambah habis nanti kaca. Jangan jadi Spiderman lah, melompat-lompat di tembok, keluar-keluar kada izin. Kasihan buat guru-guruan. Allah, jangan sampai jadi orang ketulahan. Sekali jin bontong lah, aku madahi buah nikam lah. Sekali jin namun buah nikam itu mengolah keguruan pusang, mengolah keguruan itu sakit hati. Leti jaket keberkahannya itu langsung merosot, yang asalnya berkahnya 100% langsung merosot 90%. Sekalipun kena dapat maafnya guru, tapi bekas kaufina Allah Ta'ala memandang di dalam hati buahnya sakit hati itu nah bontong. Jangan mengolah sakit hati peguruan. Bagus-bagus di pondok. Bapak kayak apa aja? Bertaubat menangis-nangis kena di hadapan peguruan gini lah. Guru minta maaf, minta ampun, minta halal. Nah itu minta maaf lawan peguruan. Minta maaf lawan peguruan. Allah. Apalagi lawan pimpinan pondok, jangan mengolah sakit kepala. Memikirkan bebuah nikam jangan. Sudah nyaman sudah hidup bebuah nikam di dalam pondok sinilah. Nah, fa inna ta'iba minadz dzambi kaman la dzambalah, itu dihafal. Fa inna ta'iba minadz dzambi kaman la dzambalah, karena bahwasanya orang yang bertaubat daripada dosa seperti orang yang tidak mempunyai dosa. Itulah. Nah, warajulun salis. Ini pembahasan kita hari ini. Warajulun salis, dan laki-laki yang ketiga, orang yang menuntut ilmu nih. Ya mudah-mudahan kita ada yang kedua nih, ada menjadi yang kedua jualah. Amunnya terjadi jua yang kedua, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita taubat berataan insyaallah lah. Ingatkan bebuhan guru-guruan ini nak ada mencari hidup di ilmu, ada bebuhannya ini amunnya mencari hidup 400 berapa gaji bebuhan guru? 400.000 sebulan. Mayu apa? Mayu kesan hidup napa 400.000 jakanya bebuhannya kada hendak pang bebuhannya mengajar di sini. 400.000 sebulan. Kesan apa? Rokok aja punya sehari sebungkus 600.000 sudah sebulan, 20.000 misalnya. Itu menandakan sudah bahwasanya guru-guruan ini kada hidup di ilmu, tapi hendak menghidupkan ilmu baginda Muhammad. Makanya didukung buhan yang untuk buhan wali santrinya mendukung apa aja yang sudah ditentukan, masalah pelajarannya, masalah peraturannya yang sudah ditetapkan oleh peguruan dan pondok pesantren. Supaya sama-sama kita menghidupkan apa yang hendak dihidupkan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai jadi yang nomor 3 ini rajulun salis istahwadha alaihi syaitan. Istahwadha alaihi syaitan. Istahwadha alaihi syaitanu. Istahwadha itu artinya ghalaba. Arti ghalaba itu mengalahkan, menipu daya. Istahwadha alaihi syaitanu, mengepung
atasnya oleh syaitan pemikirannya. Itulah kalah dapatnya syaitan, dikuasai oleh syaitan, dikuasainya syaitan. Apa aja yang gerak-geriknya, cara berpikirnya, cara berpandirnya, cara berakhlaknya sudah dikuasai oleh syaitan. Istahwadha, dikuasai. فاتخذ علمه ذريعة إلى التكاثر بالمال والتفاخر بالجاه وتعزز بكثرة الأتباع. فاتخذ, dan menjadikan ilmahu akan ilmunya dhari'atan ay wasilatan, menjadi wasilah. Dan orang yang kayak ini, orang yang sudah istahwadha alaihi syaitan, sudah menguasai atasnya oleh syaitan tadi. Kenapa? Ingin menjadikan ilmunya sebagai wasilah ila takatsuri bil mal, memperbanyak hartanya. Ini alim dunia ngarannya. Inya bisi ilmu, tapi ilmunya supaya inya berbanyak hartanya. Menuntut ilmu, ini gambarnya aja gambar ulama, tapi ini dari akan ila takatsur bil mal, memperbanyak harta, mengumpulkan harta sekalinya. Insyaallah guru-guru di sini kada ada berataan angka itu, insyaallah lah. Guru-guru di sini insyaallah kada ada angka itu berataan. Jadi ini minta maaf loh guru-guru lah, mengajar tuh gak senang mengumpulkan duit aja. Karena minta maaf lah, ini kada ada menyinggung guru-guruan, nggak ada. Kalau pina ada di mana kah misalnya mengambil kesempatan dalam kesempitan karena inya seorang guru, lalu mencari dunia supaya nyaman berdagang, mengumpulkan dunia sekalinya. Tapi itu berataan tergantung niat. Kalau boleh lah berarti berjualan lah, kada nak itu boleh aja berjualan, tapi niatnya ke sana apa? Niatnya kesempatan nih jar aku nih jar mentang-mentang guru kesempatan lalu hendak mengambil hati buhan kanak-kanak santri. Bukan berarti kada boleh juga buhannya berjualan. Itu kesan tambahan buhannya, tapi niatnya jangan kada boleh kita menghukumakan niat atau di dalam hati manusia ini anu jar mencari dunia kada nak itu. Tapi kita menjaga, mengingatkan hati kita jangan sampai nangka itu, amunnya nangka itu masuk kita dalam yang nomor 3 ini. Fattakhadha ilmahu dhari'atan ila takatsur bil mal wa tafakhur bil jah. Wa tafakhur itu membanggakan diri, bil jahi dengan pangkat, berpangkat. Nya orang berilmu itu pian berpangkat, bahkan kena orang-orang yang berpangkat yang datang akhirnya berpangkat juga. Orang-orang yang berpangkat kena mengiau nang kayak hatinya kena tuh. Bangganya sakalnya bangga, aku tadi jadi di kiau presiden, aku tadi di kiau bubuhan menteri, aku tadi di kiau, bangga diri ke kenapa? Membanggakan dengan bisi ilmunya itu kada naga itulah. Wa ta'azzuz, dan merasa mulia, wa ta'azzuzi bi kathratil atba'i, dengan merasa mulia dengan banyak pengikutnya, pengikutnya ribuan, merasa mulia sudah hatinya. Ini orang sudah perasaannya itu dikuasai oleh sifat syaitan, yaitu takabur. Inya amunnya sudah umpat apa sudah kalah dapatnya syaitan, itu pasti dalam hatinya tuh ada berataan toh. Napa mal itu napa jualan semalam itu Harun ya. Napa Korun, napa pulang jah itu Fir'aun. Itu toh kasratil atba' wa ta'azzuz, merasa mulia itu siapa? Syaitan, iblis merasa mulia daripada Nabi Allah Adam alaihi salam. Ini yang kada bagus berataan. La ilaha illallah. Mudah-mudahan kita dijaga daripada ini berataan lah. Fattakhadha ilmahu dhari'atan ila takatsuri bil mali wa tafakhuri bil jahi wa ta'azzuzi bi kathratil atba'. Merasa mulia, jadi kita jangan sampai merasa mulia. Ini hanya bisi ilmu sedikit, gak ada bandingannya. Lalu lawan bubuhan ulama-ulama kita. Ini lawan Imam Ghazali. Makanya kita itu amunnya mengaji bagi kitab itu sadar, wahai yang membaca kitab, kita tuh pada apa-apanya dibanding yang mengarang kitab. Itu
untungnya orang yang membawa kitab, belajar berkitab itu supaya sadar diri kita membaca kitab ini nah, oh alimnya pang orang ini yang mengarang kitab ini nah jauh benar lawan kita. Nah itu salah satu niat tuh nah bubuhan guru-guruan juga niat tuh membawa kitab, mengajari pakai kitab, pakai syarahnya bagus lagi supaya apa garang, supaya menimbulkan sifat tawadhu bahwasanya aku ini kada napa-napanya lawan musannif ini nah. Nah itu supaya menghilangkan rasa mulia. Ada dulu daripada salah seorang ulama besar, Imam Mahalli, kada salah Imam Mahalli sidi itu banyak panar bisi jamaah imbah datang orang banyak panar datang ke majelis sidin. Soalnya sidin apa ada yang jadi sidin bacol lah imamah sidin keluar masuk ke kamar, ada keluar mana aja murid nih sekalinya dijenguk bawahan murid, sekalinya di di kandang ayam. Apa biar di sini? Aku di sini tadi pas melihat orang banyak hadir nangka ini, aku dalam hatiku merasa mulia aja sedih. Makanya aku berjauh, aku mengumpani ayam aja sedih. Menghilangkan rasa kemuliaan. Tapi kan kalau diumpati malah mau melihat orang banyak ini mau ulun keluar lah, mau saya membaca lagi. Ya, itu hati kita aja, itulah hati kita. Merasa mulia. Apakah buhan santri itu juga untungnya amunnya misalnya ada yang pintar ranking 1 misalnya merasa lebih mulia, buka WC, bersih WC. Menghilangkan nang bini nang laki, nang laki kada pernah lalu bersih rumah, kada pernah lalu bersih WC, kada pernah lalu bersesapu, merasa mulia daripada bini ini supaya berataan kanak, merasa lebih mulia daripada anak. Datang ke WC, bersih WC. Kada ada air kalau lalakian membersih WC, ada kah? Atau lalakian membasuh piring membini benar jar kan? Ya kan usah didengarin itu. Membini benar apanya? Orang menghilangkan sifat merasa mulia. Terkadang lalakian mau merasa mulia daripada pembinian. Kenapa? Karena kayaknya seorang pemimpin bahanu yang bebinian maka itu juga pang bahanu merasa mulia daripada nang laki, itu bahaya benar kan. Nyata-nyata seorang di bawah laki, seandainya jar Sayyidina Muhammad disuruh sujud, bebinian tuh suruh sujud lawan lakinya, tapi kada boleh sujud kecuali lawan Allah jar Sayyidina Muhammad. Kan saking tingginya pangkat beban lakian lah. Nah mudah-mudahan kita dijauhkan daripada nang ini lah. Yadkhul bi'ilmihi kullama dakhal, masuk dengan ilmunya itu setiap apa aja yang masuk. Kenapa aja maksudnya? Yamkuru bi'ilmihi makran katsira wa yamkur. Wa yamkur itu menipu daya. Seluruh tipu daya itu masuk ke apa aja yang inya gawi. Akhlaknya masuk, pandirannya masuk juga, menipu aja tuh gawiannya hendak banyak bisi harta tadi, hendak mencari pangkat tadi, hendak supaya jadi mulia tadi, apa aja tak? Ya Allah, padahal manusia kada bisi napa. Makanya paling kada bebuhan yang mempunyai apa aja yang bisi napa, jangan sampai kita kada mengamalkan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah, berataan makanya di dalam Al-Fatihah itu maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami beribadah, kepada pian juga kami meminta tolong. Artinya kada dapat napa-napa, aku kada bisa napa-napa. Ma'ajar wa nasta'in, beribadah itu banyak kayak pian. Kada kau kada bisa napa-napa, kita kada bisa napa-napa. Raja'a ayyaqdiya, itu raja'a lah barisnya dibarisi. Raja'a ayyaqdiya minad dunya wa tarahu, mengharap dia an yaqdiya minad dunya, bahwa yaqdiya menghasilkan jejin telah minad dunya wa tarahu, menghasilkan yaqdiya itu menghasilkan dia sudah minad dunya daripada dunia, ini mengharap menghasilkan daripada dunia, wa tarahu hajatnya, atau maknanya wa tarahu itu adalah hasratnya adalah hasratnya. Ini namanya di syarah itu hajatahu, hasratnya itulah, yaitu dia mempunyai hasrat tuh dunia aja yang hendak tuh
Kenapa gerang biasanya ulama nang kayak ini? Ini biasanya ulama-ulama yang harap pandir warak tapi kada berguru. Banyak itu nang kaita harat ceramah guru kada bisi, guru yang sampai kepada Allah. Ikam guru ikam siapa? Oh sekalinya gurunya si Anang Waluh itu juga sekalinya. Orang guru siapa? Gurunya itu yang bujur al-arif billah kada. Amun guruannya itu arif billah, oke kada jadi masalah. Ini kena amunnya tersalah gurunya juga kena datang tak. Guru kita siapa dulu? Guru orang guru orang itu siapa dulu? Itu yang penting benar. Oh perguruannya abah guru sekumpul aja. Oh bagus dari tidak. Murid seden berarti murid abah guru siapa dulu gurunya? Yang kayak itu tuh. Biasanya orang kayak ini harap pandir aja, tapi bisi guru yang menyampaikan kepada Allah inya kada bisi. Yang berduduk bujur belajar kayak itu. Duduk bujur belajar. Itu kalau ya apa siapa guruan beliau al-arif billah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman al-Madani. Oh pantas. Wa huwa ma'a dzalika yudmiru fi nafsihi, dan dia dengan seberataan itu yudmir, yang berataan tadi wadalika ay berataan yang disebutkan tadi, yang mulai apa tadi, yang mulai istahwadha alaihi syaitanu tadi, itulah yudmir, menyimpan fi nafsihi, di dalam dirinya, annahu indallahi bimakanah, bahwasanya ia di sisi Allah itu mempunyai pangkat. Sudah nangka itu sudah mencari harta dengan ilmu, mencari pangkat dengan ilmu, merasa mulia daripada orang lain. Bahtu pulang di dalam hatinya, napa pulang latilah hatinya ini jahil, napa gerang hatinya yudmir, menyimpan di dalam dirinya itu bahwasanya inya itu bisi pangkat di sisi Allah. Nang kayak apa kisahnya? Sudah nyata-nyata tulah salah, merasa jadi wali napa wala ianya. Nyata-nyata tuh seorang telah mencari dunia dengan ilmunya, itu mengaku jadi wali Allah. Makanya jar Habib Umar, salah satu orang yang paling benar cepat Allah Ta'ala mati akan dalam keadaan su'ul khotimah, inya mengaku ada bisi pangkat di sisi Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Kalau kena di ibadah sembahyang misalnya kena untunglah jangan sampai biar ibu nikam pintarnya nang kayak apa aja, ibadah bubuh nikam nang kayak apa aja, saben malamnya baca maulid nang kayak apa aja, jangan sampai mengaku dalam diri bubuh nikam tuh bisi pangkat, tapi berusaha terus untuk mendekatkan diri kepada Allah. Jangan merasa bisi pangkat di sisi Allah. Ingatkan, amun yang merasa bisi pangkat di sisi Allah, matinya su'ul khatimah kena. Mengaku jadi wali, apalagi kekawanan menggelari, wah wali ini jar, wah hibung bener malah bertambah hitung ganal, ya bagi saya, orang punya ada orang menggelari bonika wali, amin. Tapi jangan merasa jadi wali, kada boleh merasa jadi wali, jangan, kada boleh mengaku jadi wali, kada boleh, itu amalan su'ul khatimah jar Habib Umar lah, jangan. Kenapa gerang ini jadi mengaku ada bisi pangkat itu litisamihi, amun ulun lihat di kamus tuh lah, itu yang bisi itu ulun lebih condong kepada ada pakai iya, bisi mati kadusa pakai iya, bening ada iya lah, bisi mati pakai iya, ada yang ada pakai iya lah, ada yang kada pakai ya, nah yang kada pakai ya tu ja bisi mati. Tapi amunnya bisi mati pang ada jadi masalah juga pang. Tapi kulihati di banyak komus itu bisi mati paling banyak, bisi mati. Simatun litisamihi, karena mempunyai karakter. Tanda alamat ya karakter tadi, bisimati karakter ulama, bisimatil ulama ay karakter ulama, itulah wa tarassumihi birusumihim bizayyi wal mantiq. Inya bisi karakter ulama, orangnya harat berceramah, orangnya harat bandir, bandir masalah ilmu ayuha, kada tahu sekalinya apa, hatinya jahil, hatinya tuh jahil. Adakah tandanya aja? Ada tandanya. Tanda-tanda orang langka itu biasanya ada.
Tandanya tuh pas kita balik ke rumah kayak apa perasaan kita? Apakah kita bertambah parah lawan Allah? Apakah kita mendapatkan sesuatu yang kita kenal lawan Allah, lawan Sayyidina Muhammad? Amunnya kita telah balik dari majelis mengenalkan kita sedikit barang maknanya, yang sedikit itu merasa sedikit kena dibanyak-banyakan Allah, jangan merasa banyak mendapatkan ini kena nih. Mbah bulik merasa banyak ini kena menimbulkan tawadhu, menimbulkan kena nyaman beribadah. Nah itu tanda, sudah tanda bahwasanya majelis kita itu adalah majelis yang mana insya Allah ikhlas karena Allah subhanahu wa ta'ala, yang berguru tadi. Nah itulah. Tapi amunnya yang kada tapi karuan tuh kena haur yang lucu-lucunya aja kah, yang diingatkan yang kadanya kada datang kena datang ke rumah sekalinya apa nguruk lawan umat Sayyidina Muhammad, kada katuju lawan umat Sayyidina Muhammad, bahkan menyambati umat Sayyidina, hanya datang majelis menyambati umat Sayyidina Muhammad. Jur guru tadi jadi 10 ini hanya makan hanya demak datang majelis, kada boleh menyambati umat Sayyidina Muhammad. Kenapa garang? Karena kita kada bisa apa-apa juga, kada boleh. Kada boleh. Itu aja. Nah kesimpulannya adalah apabila kita datang daripada majlis yang majlis itu ada sanad sampai kepada Sayyidina Muhammad, ada mungkin keluar daripada majlis itu yang dikabulkan oleh Allah Ta'ala amalnya datang majlis, inya datang pasti hatinya cinta dan hendak bermanfaat kesan umat Sayyidina Muhammad. Tapi amunnya majlisnya itu kada diridhoi oleh Sayyidina Muhammad, lihat tidak muntungnya tuh, nah hatinya tuh muar lawan umat Sayyidina Muhammad. Nah itu aja sudahlah, itu kesimpulannya pada ta'ala. Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa tarassumihi bi rusumihim. Itu apa syaratnya bitarassumha? Berpakaian atau bergambar atau tasawur itu bergambar lah, apa bahasa bagusnya lah, ya sudah itu dah. Ada lagi sudah bergambar, gambarannya itu birusumihim, dengan sama aja kan artinya lah, tarassum birusumihim. Makna rusum itu adalah tasawur, gambaran mereka. Dengan apa? Gambaran mereka pizayyi, dalam berpakaian. Dalam berpakaian itu nah gambarannya seperti gambarnya gambar ulama, pakaiannya mengkaya apa bang? Mengkaya siapa? Mengkaya rancak dia tuh bebolang, bejubah, pakai rida, batu tasbihnya pulang kayak tasbih nang keleker ganan itu pulangan, betongkat juga pulang, tongkat naga sakti misalnya, nah apa kan misalnya walalah, nang kayak itu juga. Gambarannya tuh pakaiannya pinaharat benar, padahal dalamnya kada ada. Takuni masalah ilmu kada tahu kan. Napa? Wal mantik, dan pandirannya ya jelas tadi pandirannya, gambarannya seperti gambaran ulama. Cara berpandirnya pun kayak ulama juga. Apalagi diolah-olah ulang pandir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wah, gara-gara ini suara geser apa? Orang mendengar aja sudah. Supaya kayak ulama juga aja. Mana kayak apa? Itu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Saharat aja sudah lah. Padahal kosong hatinya nang ya. La ilaha illallah. Ma'a taqalubihi 'ala dunya, bersamaan dengan berataan itu taqalubihi 'ala dunya, berlomba-lomba atas dunia, zahiran wa batinan, berlomba-lomba inya hendak mendapatkan dunia secara zahir dan secara batin. Fahada minal halikin, dan ini adalah orang-orang yang celaka, wa minal hamqa, dan orang-orang yang bodoh. Dari Imam Ghazali, al-maghrurin, orang yang tertipu. Mudah-mudahan kita dijauhkan daripada inilah. Mudah-mudahan kita dijadikan yang nomor pertama aja sudah, ikhlas karena Allah. Idir raja'u, karena pengharapan, munqati'un, terputus, an taubatih, daripada taubatnya. Kenapa? Gerang lidhannihi, karena prasangkainya, annahu minal muhsinin, prasangkainya inya sudah menjadi orang baik, padahal kada baik.
perasaan inya baik, inya memandang zahirnya, padahal hatinya rigatnya. Yang pertama inya mencari dunia dengan ilmunya, yang kedua pulang inya merasa bisi pangkat di sisi Allah subhanahu wa ta'ala, yang ketiga ada ulama berpakaian ulama pulang. Gurunya ada, gurunya siapa? Gurunya ulama kah? Ulama, gurunya jin kada ulama. Gurunya jin kada ulama. Allah wa huwa ghafilun an qaulihi ta'ala, dan inya lupa daripada perkataan Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Wahai orang-orang yang beriman, lima kenapa taqulun kalian itu berucap ma la taf'alun apa yang kalian kada kerjakan. Jangan minum-minuman soalnya inya paiyanya. Jangan menyakiti umat Sayyidina Muhammad sekalinya inya banyak-banyak menyakiti umat Sayyidina Muhammad. Jangan penyangitan benar orangnya. Nana kayak pakai saja lah. Wa huwa mimman qala fihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dan dia mimman daripada daripada orang yang dikatakan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana min ghairi dajjal akhwafu alaikum min ad-dajjal. Aku min ghairi dajjal, daripada selain dajjal lebih takutan lagi atas kalian minan dajjal. Ada yang lebih takutan lagi daripada dajjal, kena ajar Sayyidina Muhammad. Fakila wa ma huwa ya Rasulullah, siapa ya Rasulullah yang kalian takuti selain daripada dajjal, lebih daripada dajjal? Faqala ulama usu, yaitu ulama yang jahat. Maksud ulama yang jahat, harat pandir bungul hati. Nah itu aja sudah. Harat pandir bungul hati, bungul amal. Itu arti ini itu aja sudah. Nah kayak Pak ulama usu itu adalah alim muntung bungul hati kada beramal. Nah itu aja sudah. Itu nah di bawah tuh wa huwa kullu munafiqin katsiri ilmi lisan, itu di dalam ulama usu ada ulama usu adalah di dalam syarah wa huwa kullu munafiqin, yaitu setiap yang munafik katsiri ilmi lisan, banyaknya ilmu lisan, muntungnya itu haraf benar bandel, jahilil qalbi wal amal, bungul hatinya tapi kata sudah tahu jahil hakada mau beramal pula. Nah itu amalnya sedikit, ya mencari dunia aja. Jadilah ittakhadal ilma, menjadikan ilmu hirfatan, menjadi keahliannya ya ta'akkal untuk hidup, menjadi keahliannya untuk mencari hidup. Wa ubbahatan tu bidom wa tasydidil ba ay 'azamah wal kibir, sombong, wa ta'azzuz biha, merasa mulia dengannya, yad'un nasa, membawa manusia ila Allah, wa yafirru wa huwa min, membawa manusia kepada Allah dan dia lari, wa huwa minhu, dan orang itu termasuk daripada orang yang jauh daripada Allah. Mudah-mudahan ada manfaatnya insyaallah lah. Mudah-mudahan kita bertahan diselamatkan oleh Allah daripada ini nah yang ulama isu ini Nabi takutan benar daripada dajjal ya ulama isu. Nah itulah yang mudah-mudahan ada manfaatnya insyaallah. Ingat akan tadi yang pemulaan, kesimpulannya aja bahwasanya kita hidup beibadahnya kah, kita mendidik muridnya kah, kita mendidik anaknya kah, kita bermuamalah lawan laki bini kah, atas dasar sabar kah, ikhlas kah, amun hendak naik lagi pangkat, yaitu atas dasar al-mahabbah. Makanya di dalam ilmu tasawuf, ilmu yang paling tinggi sudah itu adalah tingkatan mahabbah kepada Allah. Amunnya sudah mahabbah kepada Allahnya kada mau uyuh lagi sudah. Biar ibadah nang kayak apa, makanya ada orang yang sembahyang 1000 rakaat kada uyuh lagi nya cinta nang kayak itu. Ada yang sembahyang 1000 rakaat saben malam nang kayak itu. Pian tuh cinta kah? Kada kah? Pian aja menjawab sudah kena tahu. Amun masih dalam kata ikhlas tuh bagus benar. Amun sabar tuh bagus. Amunnya sabar dengan ikhlas bagus benar. Tapi amun ikhlas sabar lawan cinta itu the best of the best. Bagus benar. Jadi kita sudah itulah ada kalau lagi sudah amunnya sudah cinta itu. Dan yang kedua, ingat akan dibantu santri. Kenapa garang? Karena ulun yakin guru-guru di sini kada ambil
dunia lawan ilmu, kada hidup dengan ilmu, kada jakanya bubuhannya handak tulah baik bubuhannya begawi dapat nyata 5 juta sebulan, banding akan 5 juta lawan 400.000, hidup di mana bubuhannya? ini kada merendahkan guru-guruan, kadalah kalau wayu merendahkan kada, tapi ini menunjukkan nih keikhlasan babuhannya hendak menghidupkan ilmu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babuhan santri sadar bahwa untungnya sadar nih kasihan babuhan guru-guru babuhan nikah 400.000 tuh nah, itu jadi masih aja ngolah pusang kepala babuhannya kena ta. Napa kah bakalahi kah kena? Kapa juga bakalahi di pondok pesantren? Anak jadi hantu, anak jadi apa? Jangan memusangkan, katakan buntung lah, ada lagi sudah. Dan ulun minta pulang, namun masalah peraturan yang mau lah pusang buat kekanakan, tolong bubuhan mama abahnya dibantu kanakan santrinya supaya mau olah senang hati bubuhan peguruannya, berkah insya Allah anak bubuhan pian. Dan ulun minta sebuting lagi, jangan sampai berpikiran kayak ini. Majar sekolah di Al-Qomar berapa tahun habis? 7 tahun lah. 7 tahun jar. Napa pindah kada jadi napa aja jar. Itu keyakinan pian nangka itu yang maulahnya kada berkah. Pian yakin bedulu kada jadi napa-napa juga jar. Nah kada jadi napa-napa keyakinan pian tuh harus kada jadi napa-napa kena anak ta. Orang sekolah akannya lagi imbang ke Al-Qomar, sekolah kan kada Darussalam. Hanya 7 tahun sudah menyerah. Yang adanya kakak-anakannya yang menyerah, kuitannya yang menyerah. Datuk lampain berapa tahun? 35 tahun. Kada apa-apanya 7 tahun nyentak jadi napa? Itu hendak menjadikan anak mana? Anak lu kada alim ganan lagi jar. Kadanya 7 tahun aja belajar, jatuh kelampayan aja 35 tahun. Han orang yang jauh daripada dunia sosial kayak kita ini. Itu 35 tahun. Orang yang sekolah di sini yakin yang sekolah di Al-Qomar sudah hafal banyaknya hadis 100 misalnya. Sekolah kan pulangnya keluar. Sekolah kan ke mana kah? Ke Darussalam kah? Sekolah kan ke mana ke Jawa kah? Sekolah kan ke mana pulang? Asal jangan ke Amerika. Amerika jadi apa? Yakin. Napa aja 7 tahun ini kada jadi napa-napa juga aku guru aja. Jadi kan diyakini nak itu jangan masih 7 tahun masih memulai hidupnya masih datuk kelampaian 35 tahun. Kan itulah hikmahnya kenapa jadi Allah taala menjadikan pada Tuhan kita itu menjadi contoh yang sangat luar biasa. 35 tahun sini menyandang supaya sadar bukan menuntut ilmu yang sesudah aku jadi datuk kelampaian hendak menuntut ilmu itu kada satu matan. Nah itu aja sudah. Ya mudah-mudahan ada manfaatnya insyaallah lah. Mudah-mudahan anak-anak kita menjadi hamba Allah yang saleh dan salehah insyaallah. Mudah-mudahan kita bahagia dunia akhirat, selamat dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah, dan kita berataan mudah-mudahan bahagia masuk surga bighairi hisab bersama dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada hendak mengalihi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita baca Fatihah 4 gasan orang yang pernah menyumbang di pondok pesantren Al-Qomar dan orang yang pernah masuk di dalam pondok pesantren Al-Qomar bahkan memikirkan kemajuan pondok pesantren Al-Qomar. Mudah-mudahan mereka diampuni oleh Allah dan berataan keluarga kita hadiahi Al-Fatihah 4. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yakul lahu